bubble tea air fryer. Dia resep roasted milk tea yang lagi viral cuman pakai air fryer. Emang bisa bikin minuman pakai air fryer? Bisa dong, cara bikinnya juga gampang. Bahannya cuma teh, gula, sama air. Ini nih kuncinya pakai air fryer AF8 dari Mito. Kapasitasnya 4 liter. Memiliki 4 layer granite coating pertama di Indonesia yang anti lengket dan tahan gores. Salah satu yang bikin salfok sama air fryer ini adalah transparent bucket. Jadi kita bisa lihat isi makanannya yang ada di dalam air fryer. Lanjut tahap selanjutnya, kita masukin susu full cream. Lalu atur waktunya sampai 10 menit aja. Dan well done, udah gitu aja. Masak pakai air fryer Mito, cepat matang merata, beda banget dengan air fryer lama. Udah tinggal disaring, terus kita kasih topping, es batu, dan siap untuk diminum. Asli ini tuh seger banget dan cocok sama cuaca yang lagi panas gini. Mito air fryer masaknya mudah, hasilnya sempurna.